Baik, kita mulakan. Surah As-Saffat ayat 71. Walaqad dhalla, mulakan? Ya. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, kita mulakan ya. Walaqad, dan demi sesungguhnya. Dhalla, telah sesat ia. Qablahum, sebelum mereka. Aktsaru, oleh kebanyakan. Al-awwalin, orang-orang yang dahulu. Ayat 72. Walaqad, dan demi sesungguhnya. Arsalna, telah kami utuskan. Bihim, pada mereka. Munzirin, akan orang-orang yang memberi ancam. Ayat 74 ayat 73. Fanzur, maka lihatlah oleh engkau. Kaifa, bagaimana. Kana, adalah ia. Akibatu, kesudahan. Al-munzarin, orang-orang yang diberi ancaman. Ayat 74. Illa, melainkan. Ibadallah, hamba-hamba Allah. Al-mukhlasin, orang-orang yang diikhlaskan. Dalam bracket bersih dari dosa. Biasa mas mula ya. Ayat 71. Walaqad dhalla qablahum aktsaruhumul awwalin, dan demi sungguhnya telah sesat ia sebelum mereka oleh kebanyakan orang-orang yang dahulu. Jadi umat-umat yang lalu, kebanyakan mereka telah sesat sebelum datangnya pemberi peringatan atau pemberi ancaman, yaitu para rasul. Jadi bayangkanlah kedatangan Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam kalangan umat-umat yang mendahului Nabi. Ya, Nabi yang salam. Mereka ya sudah jauh terpesong, jauh sesat. Ya. Begitu juga ya di negara kita. Ya, kalau tak ada kerja keras orang-orang pendakwa-pendakwa dahulu, ya, memberikan gambaran Islam kepada ya kita, sudah tentulah ya kebanyakan kita ni semua tergolong dalam kalangan orang-orang yang sesat. Ya, sebabnya sebelum datangnya Islam, apa agama yang dianuti oleh moyang-moyang kita? Ya. Itu soalannya. Sebelum datangnya Islam,
ke tanah Melayu ni, ya, agama apa yang dianuti oleh moyang-moyang kita? Mengikut sejarahnya, ialah mereka berfaham Hindu, ya. Jadi, ya, sebab itu terkadang, ya, orang-orang lama dia masih terbawa-bawa petua-petua, ya, cara-cara, ya, kerjaya agama Hindu, ya. Masih terbawa-bawa lagi, ya. Jadi, ya, generasi yang kemudian yang dah belajar, ya, cuba mengikis sedikit demi sedikit supaya jadi bersih. Baik, Quran sendiri dia mengatakan demikian. Ya, terdahulu orang-orang dahulu kebanyakannya mereka dalam kalangan sesat. Walaqad arsalna fihim munzirin, dan demi sungguhnya telah kami utuskan pada mereka akan orang-orang yang memberi ancam. Orang-orang yang memberi ancam ini ialah para rasul, ya. Para rasul Allah utuskan untuk memberi ancaman atau peringatan buat mereka. Contohnya Nabi SAW diutus pada kalangan bangsa Quraisy, ya, dan bukan hanya untuk Quraisy tetapi rahmatan lil alamin, untuk jadi rahmat seluruh alam. Jadi kita ni walaupun, ya, kita orang Melayu, tapi kita, ya, bernabikan kepada Nabi SAW yang berbangsa Quraisy. Sebab, ya, termaklum bahawa Nabi SAW adalah Nabi terakhir, ya, sebagai Nabi akhir zaman. Maka tidak layak kalau kita orang Melayu buat apa bernabikan Quraisy. Kita orang Melayu, Nabi Melayu lah, ya. Tidak ada, ya, tidak ada, ya, cara, ya, untuk melantik diri kita ataupun orang kita sebagai Nabi, ya. Tidak ada, ya. Sebab itu bila wujud, ya, wujudnya Nabi Melayu, ya, kononnya dia adalah Nabi Melayu, ya. Semua itu adalah kesesatan-kesesatan yang timbul pada akhir zaman, ya. Fanzur, maka lihatlah oleh engkau, kaifa kana akibatul munzarin, bagaimana adalah ia kesudahan orang-orang yang diberi ancaman. Bila datang Rasul sebagai pemberi ancam kepada mereka, ya, mereka, ya, menolak ajakan Rasul. Apa jadi kepada, ya, kaum itu? Ya, akhirnya yang, ya, dapat dibaca ialah mereka diazab oleh Allah Ta'ala. Ya, di dunia mereka diazab, dan apalagi di akhirat. Ya. Bayangkanlah bagaimana kaum Nabi Nuh Allah tenggelamkan, bagaimana Firaun Allah tenggelamkan, ya. Dan begitu juga, ya, kaum-kaum lain dengan azab-azab yang berlainan. Pasal apa? Ya, mereka telah menolak ajakan Rasul-Rasul Allah. Illa ibadallahi mukhlasin, melainkan hamba-hamba Allah, orang-orang yang diikhlaskan. Ya, maknanya mereka adalah orang-orang mukmin, ya, mereka diselamatkan oleh Allah Ta'ala daripada azab kerana keikhlasan mereka, ya, dalam ibadat dan mau mengikuti tunjuk ajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, ya, kita sambung ayat yang ke-75. Walaqad, dan demi sesungguhnya. Dan demi sesungguhnya. Nadana, telah menyeru ia. Nadana. Kejap, ya. Nadana, telah menyeru. Kalau nadaina, telah menyeru kami, ya. Telah menyeru ia akan kami.
telah menyeru ia akan kami. Nuhun oleh Nuh. Fala nikmah, maka sungguh sebaik-baik. Al-mujibun, orang-orang yang memperkenankan. Ayat 76. Wa najjaynahu, dan telah kami selamatkan akannya. Wa ahlahu, dan ahlinya. Minal karbi, daripada bencana. Al-azim, yang besar. Baik, jemaah semula. Walaqad nadana Nuhun, dan demi sungguhnya telah menyeru ia akan kami oleh Nuh. Fala ni'ma mujibun, maka sebaik-baik, maka sungguh sebaik-baik. Oh, ini mujibun tak boleh terjemahkan orang-orang yang terjemahkan yang memperkenankan saja, tak boleh orang-orang yang memperkenankan. Ini nak kena fahamkan balik ayat ni. Dan demi sungguhnya telah menyeru ia akan kami oleh Nuh. Mana Nuh menyeru Allah. Kami itu Allah. Jadi Nuh ia menyeru Allah Ta'ala. Itu maknanya kat situ. Fala nikmah, maka sungguh sebaik-baik al-mujibun, yang memperkenankan. Maknanya Allah sebaik-baik yang memperkenankan seruan. Jadi yang menyeru Nuh menyeru Allah. Allah itu sebaik-baik yang memperkenankan seruan. Wa najjaynahu wa ahlahu minal karbil azim, dan telah kami selamatkan akannya dan ahlinya daripada bencana yang besar, yaitu banjir ataupun bah. Banjir ataupun bah. Itulah bencana yang besar yang mengenai kaumnya. Jadi Nabi ringkas ni makna ayat ringkas. Nabi Nuh menyeru Allah Ta'ala sebabnya dia sudah tertekan kerana ugutan itu sampai peringkat dia nak bunuh Nabi Nuh. Kalau tak berhenti juga daripada dakwahnya Nabi Nuh, nak direjam. Jadi hal yang macam ini biasanya kepada siapa nak mengadu. Dah tak ada jalan lagi, tak ada jalan lain. Dia mengadu kepada Allah. Akhirnya Allah yang sebaik-baik memperkenankan seruan. Allah selamatkan dia tu Nuh, dan juga ahlinya yang mengikut Nabi Nuh dalam bahtera. Itulah yang selamat. Yang lain semua Allah tenggelamkan. Ayat yang ke-77. Wa ja'alna, dan telah kami jadikan zurriyatahu, akan zuriatnya, mereka
Al-Baqin, orang-orang yang tinggal. Tinggal. Baqi ni daripada perkataan yang kita selalu sebut baqi. Ya, tinggal baqi. Ya. Jadi kalau balance ya. Kalau jamak baqin ada yanun. Tapi kalau satu je baqi saja. Jadi kita gunakan memang bahasa Arab tu perkataan baqi, balance. Ya. Bapa yang tinggal, bapa yang baqi. Kan? Bahasa kita selalu, ya. Jadi waja'alna, dan telah kami jadikan zuriatahu, akan zuriatnya, ya, zuriat Nabi Nuh ini, baqin, humul baqin, mereka lah orang-orang yang tinggal, itulah yang tinggal, yang berbaki, ya, daripada, ya, keturunan orang yang di dalam kapal, ya. Dan mengikut kisahnya, ya, Nabi Nuh ni, ya, ada 3 anak, ya, Sam, Ham, satu Sam, satu Ham, satu Yafis. Ya. Sam tu sin alif mim, ya, Sam. Sam. Yang kedua nama Ham, ha alif mim, ha kecil, ha pedas, ha alif mim, Ham. Yang satu lagi Yafis, ya, Yafis, ya alif patha, ya alif pasa, Yafis, bukan sin, sa, Yafis, ya. Jadi, ya, mengikut sejarah katanya, ya, Sam ni lah, ya, yang jadi keturunan, ya, Arab, ya, yang disebut sebagai Abul Arab, mana bapa Arab, mana zuriat ini, zuriat Sam ni yang lahirnya keturunan Arab, ya, dan Parsi dan Rom, ya. Jadi Arab, Parsi, Rom, ini daripada Sam, ya. Dan Ham ini, ya, itu yang jadinya Sudan, ini Sudan, ya. Dan Yafis ini yang turunnya bangsa Ya'jud dan Ma'jud daripada Yafis, ya. Yafis ni, inilah zuriat, ya, daripada zuriat itu, zuriat Nabi Nuh yang baki itu, itu yang berkembang, ya, berkembang balik. Sebenarnya dunia ni dunia masa tu masih luas, dan Nabi Nuh ni adalah Nabi yang masih awal, ya. Jadi bermakna perkembangan manusia ni belum menjala satu dunia, ya. Sebab sejarah kenabian, ya, Adam, Idris, Nuh, ya. Lepas Nabi Adam, Nabi Idris, lepas Nabi Idris, Nabi Nuh. Jadi zuriat tu mana dunia ni luas lagi, ya. Jadi manusia belum sampai satu dunia macam sekarang ni, ya. Jadi daripada perkembangan ni lah, daripada zuriat ini, ni yang berkembang sampailah sekarang. Kita pun tak tahu keturunan, ya, daripada arah mana, ya. Tapi setahu kita keturunan Nabi Adam, kan, ya. Nabi Adam tak larilah. Ya. Ini, ya, asal usul dia. Kemudian yang baki lah, kecuali, ya, yang tinggal tu Kan'an,
Kan'an, ya. Kan'an ni dia sebenarnya lain ibu. Dia lain ibu, ya. Ibunya pun sama dengan Kan'an ni. Dia punya perangai. Ya. Ya. Ya, dia tak nak naik, tak naik. Mana bot kecil sikit, kecil sangat. Kapal lah nah. Ya, Batra. Ingat bot pergi Songla ke? Ya. Jadi ya, ibu Kan'an dengan Kan'an sekali, dia tak naik, tenggelam lah. Ya. Kemudian ibu si siapa tadi? Sam, ya. Siapa lagi? Ham, ya, Yafis. Ini selamatlah. Ya. Ini perkembangan dia diterangkan dalam Quran, ya. Kemudian watarokna, dan telah kami tinggalkan. Ayat selanjutnya 78, watarokna, dan telah kami tinggalkan alaihi, atasnya. Watarokna, dan telah kami tinggalkan alaihi, atasnya, fil akhirin, pada orang-orang yang kemudian. Salamun, kesejahteraanlah, ala Nuh, atas Nuh, fil alamin, pada sekalian alam. Inna, sesungguhnya kami, kadzalika, seperti itulah, najzi, kami balas, al-muhsinin, akan orang-orang yang buat baik. Ayat 81, innahu, sesungguhnya ia, min, daripada, ibadina, hamba-hamba kami, al-mu'minin, orang-orang yang beriman. Summa, kemudian, ini ayat 82, ya. Summa, kemudian, aghraqna, telah kami tenggelamkan, al-akharin, orang-orang yang lain. Orang-orang yang lain. Baik, saya masuk mula. Wa tarakna alaihi fil akhirin, dan telah kami tinggalkan atasnya pada orang-orang yang kemudian. Maknanya, ya, kisah, ya, sejarah Nabi Nuh ni, ya, jadi cerita ujian yang baik dalam kalangan orang-orang yang kemudian. Ini bukan hanya kita yang baca Quran, ya. Mereka yang beragama Yahudi dan Nasara juga, ya, mereka punya cerita Nabi Nuh. Kitab-kitab mereka juga menyebut tentang cerita Nabi Nuh. Jadi Nabi Nuh ni, ya, ditinggalkan, ya, kisah, ya, yang mana kisah Nabi Nuh ni diabadikan oleh Allah Ta'ala
ya, sebagai pujian yang baik dalam kalangan orang-orang yang kemudian, ya, sampailah sekarang, ya, cerita Nabi Nuh, macam mana kisah Nabi Nuh, ya. Ini ya tidak khusus kepada ahli Quran. Orang yang berfaham Taurat Injil pun, ya, mereka punya cerita ini juga. Salamun ala Nuhin fil alamin. Kesejahteraanlah atas Nuh pada sekalian alam. Mana, ya, kesejahteraan itu, ya, Allah lempahkan kepada Nuh dalam seluruh alam ini. Inna kadzalika nadzil muhsinin. Sesungguhnya kami, kata Allah, seperti itulah kami balas akan orang-orang yang buat baik. Ya, seperti contoh Nabi Nuh. Innahu, sesungguhnya dia, yaitu Nabi Nuh, min ibadina, daripada hamba-hamba kami al-mu'minin, orang-orang yang beriman. Allah sudah catatkan Nabi Nuh tergolong hamba Allah yang beriman. Summa aghraqnal akharin. Kemudian telah kami tenggelamkan akan orang-orang yang lain. Mana yang tidak mau mengikut bahtera Nabi Nuh, ya, mereka adalah golongan yang kafir, ya, yang Allah tenggelamkan habis, ya. Nah, inilah permulaan perkembangan manusia semula daripada bahtera Nabi Nuh alaihissalam, ya. Baik, sambung lagi ayat 83. Wa inna, dan bahawasanya min, daripada syi'ati, golongan, daripada golongannya, la Ibrahim, sungguh Ibrahim, ingatlah di waktu Ja'a, telah datang ia, Rabbahu, kepada Tuhannya, biqalbin, dengan hati, salim, yang sejahtera, dalam braket suci, Baik, kisah Nabi Nuh sudah berlalu. Wa inna min syi'atihi la Ibrahim, dan bahawasanya daripada, ya, golongannya, sungguh Ibrahim, ya. Jadi yang mengikut, ya, asal agama itu selepas Nabi Nuh, ia adalah Ibrahim, ya. Disebutkan sini Izja'a rabbahu biqalbin salim. Ingatlah di waktu telah datang ia kepada Tuhannya dengan hati yang sejahtera. Hati yang sejahtera ni maknanya hati yang, ya, suci, ya. Jadi, ya, Nabi Ibrahim datang kepada Tuhannya. Ya, maksudnya ialah, ya,
ketika dia berhadap kepada Allah Ta'ala, hatinya berhadapan dengan Allah Ta'ala, dia berlaku suci atau ikhlas, maknanya dia tidak mempersekutukan Allah Ta'ala. Sebab Nabi Ibrahim ini daripada kecil masyarakatnya, keluarganya, kalangan orang-orang yang menyembah berhala. Tapi Allah Ta'ala jauhkan Nabi Ibrahim dengan perasaan dia tidak minat dengan penyembahan-penyembahan, acara-acara yang berkaitan dengan keberhalaan. Samalah dengan Nabi SAW. Dia adalah kaum yang menyembah berhala. Tapi Nabi SAW tidak minat, tidak minat ke situ daripada kecil. Hatinya sentiasa berkata-kata, kenapalah bodoh sangat kaum aku ni. Dia yang buat berhala, dia yang sembah, dia yang menguruskan. Macam itulah hatinya sentiasa berkata-kata. Baik, sama lagi ayat seterusnya, ayat 85. Is di waktu qala telah berkata ia li abihi kepada bapanya, wa qaumihi dan kaumnya, maza apakah yang ta'budun kamu sembah. Aifkan, adakah dusta, alihatan, Tuhan-Tuhan, dunallah, selain Allah, turidun, kamu kendaki. Baik, saya masuk mula Iz qala li abihi, di waktu telah berkata ia kepada bapanya. Bapa Nabi Ibrahim ni, nama gelaran panggilan biasa namanya ialah Azar. Alif Zai Ro, Azar. Nama dia Azar. Itu nama panggilan biasa lah. Disebut Azar. Tapi nama sebetulnya namanya Taroh. Ta'alif Roha, Taroh. Itu nama sebenarnya. Tapi nama panggilan dipanggil Azar. Dan dalam Quran pun dia tak meletakkan nama betul, tapi ini disebut dalam Quran Azar. Jadi itu adalah nama gelaran, bukan nama sebenar. Sama dengan Allah sebut Abu Lahab, itu bukan nama sebenar, itu hanya gelaran. Sedangkan nama dia sebenarnya Abdul Uzza. Abdul Uzza, hamba berhala. Uzza tu salah satu nama berhala, Abdul tu hamba, Abdul Uzza. Tapi gelarannya dipanggil Abu Lahab. Sama dengan Nabi Ibrahim, bapa dia Azar, Taroh, tapi dipanggil Azar. Jadi dia berkata kepada bapanya dan juga kaumnya, maza ta'budun, apakah yang kamu sembah. Jadi soalan itu
Ya, soalan yang ya, pada pandangan mereka tu macam pelik. Benar budak ni. Ya. Tanya pula apa yang kita sembah. Macam itulah. Ya. Tak nampak ke apa yang kita sembah tu? Ya. Kita kan sembah berhala. Kita kan sembah patung. Ya, mengikut ya moyang-moyang kita. Daripada dulu memang ya menyembah patung. Ya, kenapa nak ditanya lagi apakah yang kamu sembah? Ya. Aifkan alihatan dunallah ya turidun. Adakah kedustaan, adakah dusta Tuhan-Tuhan selain Allah kamu kendaki? Ini ya, bahasa macam ni ya perlu kepada penjelasan ya. Sebab tak faham. Ya, adakah ya dusta Tuhan-Tuhan selain Allah kamu kendaki? Mesti tak faham ya. Jadi maksudnya kalau disusun bahasa kita lah, apakah kamu mengendaki ya selain ya Allah itu, sembahan-sembahan selain Allah itu ya dengan jalan dusta, bohong ya. Kamu mengendaki sembah-sembahan selain Allah Ta'ala itu dengan jalan kamu berbohong, nak tipu orang ya. Kita kena minta dengan dia, dialah yang memperkenankan ya, dialah yang bagi perlindungan kat kita ya. Kalau kita ingkar dengan dia, nanti bala menimpa kat kita. Semua ni bohong ya, nak tipu orang. Macam itulah bahasanya ya. Jadi artinya ya, orang-orang yang ya menyembah berhala ini ya kebanyakannya mereka berbohong terhadap batu itu boleh memberi kuasa ya. Jadi berbohong kepada orang yang lain supaya ya mereka terima cara ibadat, cara mengibadati berhala itu ya. Kemudian sama lagi, fama zannukum, maka apakah sangkaan kamu? Maka apakah sangkaan kamu birabbi dengan terhadap Tuhan al-alamin sekalian alam. Saya ulang, fama zannukum birabbil alamin, maka apakah sangkaan kamu terhadap Tuhan sekalian alam? Kalau kita susunkan bahasa dia begini, maka apakah sangkaan kamu terhadap Allah, yaitu Tuhan sekalian alam? Kamu sangka bagaimana? Ya. Adakah tu berhala tu yang menjadikan alam ni? Bagaimana kamu menyangka terhadap Tuhan ya sekalian alam yang mengatur alam ini? Baik, sambung lagi, panazara, maka lalu telah melihat ia. Nazratan, satu penglihatan, bin nujum, pada bintang-bintang. Faqala, maka telah berkata ia, ini sesungguhnya aku sakim, sakit. Sama lagi, fatawallau,
maka telah berpaling mereka anhu darinya. Mudbirin, orang-orang yang membelakang. Baik ya. Sambungan ayat tadi. Fanazara, maka telah melihat ia. Nazratan, satu penglihatan. Fin nujum, pada bintang-bintang. Maknanya ya, ia di situ ialah Nabi Ibrahim. Ya, dia melihat ya kepada ya bintang-bintang. Mana bintang ni bintang di langit ya. Baik, faqala, maka telah berkata ia, inni sakim, sesungguhnya aku sakit. Jadi hari itu ada satu perayaan. Ya, perayaan itu maknanya perayaan ya keberhalaan atau pesta ya menyembah berhala ya. Jadi Nabi Ibrahim tidak pergi beserta dengan mereka. Dia mengatakan dia sakit ya. Inni sakim, sesungguhnya aku sakit. Fatawallau, maka telah berpaling mereka anhu darinya. Hanya orang-orang ni pun berpaling ya dari Nabi Ibrahim. Mudbirin, orang-orang yang membelakang, mana meninggalkan Nabi Ibrahim tinggal. Ya, sebab Nabi Ibrahim tak serta, ditinggalkanlah. Ya. Mereka semua pergi ke pesta tu. Ya. Maknanya antara kuil tu mana antara berhala-berhala tu, rumah berhala ya dengan padang berdekatan. Jadi mereka buat acara ya di padang tu. Ya, dia tinggalkan berhala-berhala tu, dia pergi ke padang buat acara ya, atau pesta tu. Kemudian setelah habis dia akan pulang semula ya kepada rumah berhala itu ya. Al-Kisahnya macam itulah. Faragha ya, sambungannya ya, faragh, maka ya telah pergi ia ila kepada alihatihim, tuhan-tuhan mereka. Faqala, maka telah berkata ia, ala, adakah tidak, tak kulun, kamu makan. Ayat 92. Malakum, mengapakah kamu, la tantikun, tidak kamu berbicara. Sambung. Faragha, maka telah pergi ia
alaihim atas mereka, dorban pukulan, bil yamin dengan tangan kanan. Bracket dengan keras. Baik, saya masuk mula. Faragha ila alihatihim. Jadi orang-orang tadi, ya, orang-orang ramai ini pergilah ke padang, ya, dengan acara mereka, dan ditinggalkanlah berhala ini, tak ada siapa yang tunggu, ya, atau kuil ini tak ada siapa tunggu. Lalu, ya, Nabi Ibrahim pergilah ila alihatihim, kepada tuhan-tuhan mereka, tuhan-tuhan berhala itu. Tak ada orang, ya, orang semua kat padang berpesta. Jadi, ya, tinggallah berhala-berhala itu. Nabi Ibrahim pergi. Faqalah, ya, sampai di kuil tadi tu, ya, Nabi Ibrahim pun kata, ala ta'kulun, adakah tidak kamu makan? Dia tanya siapa? Tanya berhala tu. Tanya berhala tu. Atau bahasa kita, tuan-tuan tak pergi makan ke? Ya? Tuan-tuan ni tak pergi makan ke? Orang berpesta pergi makan, ya, berhala-berhala ni tinggal kat situ. Dia tanya berhala tu, tuan-tuan tak pergi makan ke? Ya? Kemudian, malakum la tantikun, mengapa kamu tidak kamu berbicara? Kenapa kamu tak nak cakap, tak nak jawab? Ya? Aku tanya, ya, kenapa kamu tak pergi makan? Kenapa kamu diam? Ya? Bila tak nak cakap, tak nak jawab berhala tu, faragha alaihim darban bil yamin, lalu telah pergi ia atas mereka ke berhala itu, memukullah. Dorban tu pukulan, bil yamin dengan tangan kanan, bahasanya dipukul dengan keras. Tapi Nabi Ibrahim bijak tak? Dia tanya dulu Tuhan berhala tu, ya? Bila tak nak cakap baru dia lentung, ya? Dia bukan datang-datang terlentung, tak. Dia tanya dulu berhala tu, tuan-tuan tak pergi makan ke sana? Kenapa tuan-tuan senyap semua, tak nak cakap? Ya, lalu dilentung. Tang tung. Ya, orang sana sedang berpesta, tak tahu hal. Ya, berhala mereka hancur. Ya. Ini kisah Nabi Ibrahim. Ya. Sikit lagi, fa'akbalu, maka telah menghadap mereka. Ilaihi, kepadanya, yazifun, mereka bergegas. Ilaihi, kepadanya, ya, yazifun, mereka bergegas. Qala, telah berkata ia, ata'buduna, adakah kamu sembah, ma, apa yang, tanhitun, kamu, apa bahasa tanhitun boleh dikatakan, ya, kamu ukir, ya, kamu ukir. Apa yang kamu ukir. Wallah, dan Allah, khalaqakum, telah menciptakan ia akan kamu. Wama, dan apa yang,
ta'malun kamu kerjakan. Ayat 97. Qalu telah berkata mereka. Ubnu, benalah olehmu. Benalah olehmu. Lahu baginya. Bunyanan, satu benaan. Falquhu, maka lemparkanlah olehmu akannya. Fil jahim, dalam api yang menyala-nyala. Satu ayat lagi. Fa'aradu, maka telah berkendak mereka. Bihi, dengannya. Kaidan, tipu daya. Faja'alnahum, maka telah kami jadikan akan mereka asfalin, orang-orang yang rendah, dalam bracket hina. Baik. Setelah mereka bersegera pergi, mana dah habis pesta tadi, mereka bersegeralah pergi ke kuil balik, untuk mengucapkan syukur dan sebagainya lah. Bila mereka sampai, didapati hancur berhala tadi. Jadi mereka pun berkata-katalah, siapalah punya kerja ni tadi? Elok siapalah punya kerja ni? Lalu ada seorang kata, ada satu orang pemuda selalu dia mencela-cela kita punya Tuhan berhala. Siapa dia? Ibrahim. Tangkap dia. Bawa sini. Lalu ditangkaplah Ibrahim. Dibawa. Jadi Nabi Ibrahim, dia kata, qala ta'buduna ma tunhitun, telah berkata, adakah kamu sembah apa yang kamu ukir? Wallahu khalaqakum, dan Allah telah menciptakan akan kamu, wa ma ta'malun, dan apa yang kamu kerjakan. Jadi mereka tak berpuas hati dengan Nabi Ibrahim. Qalu, telah berkata mereka, ubnu lahu bunyanan, benalah olehmu baginya satu benaan, fa'alquhu fil jahim, maka lemparkan olehmu akannya dalam api yang menyala-nyala. Maknanya mereka telah membuat satu longgokan api yang besar macam satu bangunan, dan tujuannya longgokan kayu-kayu untuk membakar Nabi Ibrahim. Nanti campakkan dia dalam jahim tu, neraka jahim, tapi bukan neraka di sini. Di sini ialah api yang menyala-nyala. Faradu bihi, maka telah berkendak mereka dengan Ibrahim itu akan tipu daya, kaidan akan tipu daya. Faja'alnahum, maka telah kami jadikan akan mereka al-asfalin, orang-orang yang rendah atau orang hina. Mana mereka bakar Nabi Ibrahim. Dengan tipu daya mereka bakar Nabi Ibrahim, tapi mereka tergolong orang-orang yang rendah atau hina. Maksudnya, apa yang mereka lakukan sia-sia. Nabi Ibrahim dibakar, satu pun tak terbakar, walaupun selai rambut. Sia-sia mereka longgokkan kayu begitu lama, untuk membakar Nabi Ibrahim, penat lelah, tapi Nabi Ibrahim tak terbakar pun.
Itulah Allah selamatkan Nabi Ibrahim. Jadi tidak tercatat di sini tapi ada pada surah lain. Nabi Ibrahim ketika ditangkap tadi, Nabi Ibrahim dihadapkan depan berhala itu, disoalkan, wahai Ibrahim, adakah kamu yang melakukan ini? Nabi Ibrahim kalau kata, oh tak, Nabi Ibrahim telah berbohong. Tapi Nabi Ibrahim punya jawab apa? Cubalah tanya dengan Tuhan berhala kamu yang besar tu. Sebab Nabi Ibrahim punya politik, dia punya berhala besar tu tak dipecahkan. Semua berhala kecil dipecahkan, kemudian kapak letak digantungkan pada berhala besar. Jadi Nabi bila ditanya, cubalah tanya kepada Tuhan kamu, Tuhan berhala besar kamu tu. Mesti dia tahu. Macam tu. Kemudian mereka pandang memandang, takkanlah dia yang buat pula. Kan? Berhala tu yang buat pula. Jadi pandang memandang dia sudah kena tipu juga dengan soalan Nabi Ibrahim. Jadi kata Nabi Ibrahim, kata mereka, hai Ibrahim, bukankah berhala ini tidak boleh berbicara? Kenapa kamu tuduh dia yang buat? Jadi kalau dah tahu bahawa berhala ini tidak boleh berbicara, kenapa kamu sembah dia? Kenapa kamu tak sembah Allah yang menciptakan langit dan bumi? Yang menciptakan kamu, yang menciptakan apa yang kamu lakukan. Sebenarnya dia sudah kalah hujah. Bila kalah hujah, mereka nak menang juga. Nak menang, dia bahkan Nabi Ibrahim nak menunjukkan bahawa dia menang. Sebenarnya dia kalah. Dalam hujah dah kalah dah. Tapi perbuatan dia sia-sia. Nabi Ibrahim tak terbakar pun. Jadi sekadar itu dulu untuk malam ini. InsyaAllah kita sambung akan datang. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhul karim. Wa nahnu ala zalika min syahidin wa syakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alhu lana imama wa nuran wa hudan.